Buto, one. Oh, take two. Hi guys! So, Nandito nandito po po kami kami sa sa Tambakan. Tambakan. Pupunta po kami sa Buena Cocina kasi doon po kami kakain. So, let's go. Arat na! Anong masasabi natin? Arat na! Still Hindi ko naiintindihan. Nandito na po kami Oh, sa nandito Buena kami sa Cocina. Buena sa Kusina. Oy, di mo na klaro. Di mo klaro. Di mo klaro. Iwat. Oh, Radora. Buena Kusina. So, let's go na guys! Pasok Yes. na po kayo. Oh, let's go. Uy. Uy. Ito po yung place nila. Maganda po. Punta po tayo sa table namin. Char. So, ito po yung kuya ko na pangit-pangit. Kala niya, gwapo siya. Tingin dito. Wala, sorry God, mad. Wapo talaga. So, ito po yung uulamin namin. Kulang pa po yan. Kulang pa po yan. Yan po yung fried chicken. Yan po yung fried chicken at Shrimps. shrimp. Apat po yan. Charan. Aray. Aray. Ayan. Tara. So, ito na po yung Buena Cocina. Pagkan sikat ba? Ito po yung Tambakan. background sa Background. Oh, punta tayo dun. Doon maganda ba? Pag bukas ay pag yan? Bukas ba? Yeah, pabukas. Bukas maganda po dito. Siya kabalo. Go. Ito po yung bulak. Kinsa ka! Kinsa ka! Iya. Kinsa ka! Kinsa ka! Christian. Mao day. Kinsa ka! Ay, siya mo to bagyat. Kinsa ka! Kinsa ka! Abi! Abi! Birthday girl lyric. Abi! Tubag! Hi guys, birthday ko lang. Ay, nagilak man eh. Nga, hi guys, birthday ko. Na, 1, 2, 3, go. Sige na. Okay, nag-video. 1, 2, 3, go. Hi guys. Sige na. Magbay man dayon ta. Kung sa'yo mo gusto. 1, 2, 3, go. Yeah. Hi guys. Hello, Abi. Birthday ko. Ikapila ni mo. Pila ni mo edad? Pila ni mo edad? How old are you? How old are you now? Kadungog sa'yo. I don't know. Sex ka? Yay! Ayaw ni mo daya. Spots on. Hello, hello. Tring! Di na triring, oy. Spots on. Chiu! Mulupad ba nabi, no? Hey. Hello. I have a problem. Okay, ito po yung birthday girl, guys. May problem siya. My problem. Hello! Di away ko. Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday to you! Pwede blue kami.